Después de eso, ahí se ven. Gracias por participar. Esa siguiente canción no iba a estar incluida en el disco. La verdad no sabemos por qué no la incluimos en la lista original de las canciones que vamos a tocar en acústico. Es una canción, la verdad, que fue muy popular en su tiempo. Está en el gusto de ustedes. Sabemos como cuando lo tocamos en vivo cómo responden. Y nomás se nos ocurrió sacarlo. Y en su lugar estaba una que se llama Lascivamente. Y que la verdad, el arreglo que le hicimos era así un poco bossa nova, según nosotros, ¿verdad? Pero no nos acabó convenciendo, la sacamos y dijimos, ¿por qué no tocamos la de Cuando no es como debiera ser? Y quisimos darle un arreglo y la verdad el arreglo sí está un poco mamón, la verdad. Pero pues está diferente, está así muy musical, muy orquestral, disfruta. Ya no volveremos a hablar, nos volveremos tampoco a ver. Fue tu decisión. Quise pedirte perdón por tantas cosas que ni realicé, pero ya no pensé. Me duele tanto decirlo, pero no se dio. Ya no pensé. Existe un modo para que tú me puedas hacer muy feliz. Lo único que tú tienes que hacer, amor mío, es morir. Y lloraré por ti, pues esta es la forma más sencilla para no pensar en ti. Poder ahorrar mis lágrimas se terminan. Tal vez así es mejor, ódiame. Tal vez así es mejor. ¿Recuerdas qué fácil es? Tal vez así es mejor, ódiame. Pues ya tranquilo estoy. Ya no quería darte la razón, pero quería cambiar tu opinión. Ya no quería darte nada, haces tu sentir muy, pero quería cambiar esa opinión. Tal vez así es mejor, óyame. Tal vez así es mejor. ¿Recuerdas qué fácil